GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Pamayo kan mga bareta ngunyan sa lado lokal, konseho kan uwas, mahagad informal na rekomendasyon asin permiso na magtukanin ibang agenda maski day pang aprobadong local investment fund asin annual investment Bicol Region nagrehistro rin dagdag na 19 kaso na nagpositibo sa COVID-19. Sa lado nasyonal, sobra 2 pesos na litro ang rollback sa diesel asin kerosene epektibo ngunyan na Pebrero 14, 2023. Gasolina, dahil naghiro ang presyo. Utang kang STL operator sa PCSO uminabot nin 5 billion pesos. Pilipinas, dahil na mapadala nin second contingent team sa Turkey. Sa ibang nasyon, WHO pigahalat pa ang pinal na approval para sinda makabalyo asin madara ang tabang sa Northwest Syria. Business News, LTFRB, sa Giraray nagpatanid sa mga tsuper kan PUVs na magtaon in 20% discount sa mga elderly PWD asin estudyante. Detalles mga tugang kan mga nagbabagang bareta ngunyan na pag-aaga sa DCGB. Ngunyan pong Valentine's Day. Ipinaliwanag po kan sangguniang bayan kanuwas Albay Committee on Appropriation Chairman Leopoldo Zaragoza ang katuyuhan kung nata sindama sumiter nin surat sa Department of Interior o Department of the Interior in Local Government Provincial Office na nagahagad informal na rekomendasyon na simpagtugot na magtukar ng ibang agenda ang konseho sa ibong kan kawaran ninaprobadong Local Development Investment Plan as in Annual Investment Plan kan munisipyo. Nagkukubra kami ng sweldo katapos hanggang monthly nagkakuha kami. Labi man ka ampere na nagkukuha kami ng sweldo na di kami kitrabaho. Sa mo, dapat magtrabaho kami. Kaya lang digdi sa section 323 ito ang page susunod. Nakabugtak digdi na di kami pwedeng magtatol ng aluman na agenda. Sinabi ni Zaragoza na posibleng niya na simana may sumiter sa sanggunian ang LDIP kanuwas matapos ang duwang aldaw na workshop. Karakalihis na simana, dugang pagkan konsihal na kaipan mo nang may sumiter ang local development plan tanganing mapag-adala din marhay para makabilog din annual investment plan bago magkaiguan in budget ang lokal na gobyerno. Sa ibong nalado, sinabi ni Vice Alcalde Hector Loyola na wala din dapat na basulon sa presenteng sitwasyon dahil sa problema ini sa sistema asin bako sa nanuwas ang nakaka-eksperyensya kay ni. Actually, wala naman siyang impasse. It's a collaborative effort between the legislative and executive. Siguro madidescribe ko yung relasyon ng executive at legislative as vibrant and democratic. Vibrant siya dahil lahat kasama dun sa pag-aayos ng mga bagay na dapat isinasaalang-alang sa pamamahala ng lokal na pamahalaan. So it's a collaborative effort ng executive at legislative for whatever deficiencies na kailangan dito sa lokal na pamahalaan. Ang tingog ni Vice Alcalde Hector Loyola matapos sa puton kung kumusta ang relasyon kang legislatibo asin ehekutibo sa tahaw kang huroron sa kawaranin budget kan lokal na gobyerno kanuwas para sa fiscal year 2023-2024. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, bitbit po ni Jimmy Nasalita. First time na mangyayari sa BIO ang University-wide Health Caravan kung sa parte ni kan mga promesa kan BIO Alumni Association Incorporated President Dibar Rodrigado durante ka mailir siya bilang BIO General Alumni Association Incorporated President na kung saan ibubusol niya sa lindong kan Bicol University
ang mga prioridad pangsalud o health services, mga job opportunities sa mga nagtarapos sa Bicol University, asin mga infra project sa mga maabot daw. Bilang graduado ka na universidad, familiar si Bugay, President Dibar Robregado, sa mga mayor na kaipuhan po sa mga estudyantes, faculty, alumni, teaching and non-teaching staff, kung kaya sa abot kan sa iyang kakayahan at ang mga koneksyon niya sa pribado asin na mga ahensya sa opisyal ng gobyerno, dakulang oportunidad na may konverter ini bilang may huras asistensya sa mga taga-BIO basta hali sa BIO, alumni kan Bicol University, pwedeng mag-avail. Halimbawa, ining nakaskyon sa maabot na Pebrero 21 sundo Pebrero 27, ang university-wide health caravan. Igwang mobile clinic na maabot kompleto nin gamit asin mga personahes, doktor asin iba pa. And kada bio campuses may schedule kan pag-extender nin serbisyo sa salud, siring kan blood chem, ECG, X-ray, ultrasound, consultation asin iba pa. Ang mga schedule kan health caravan, Febrero 21, Bio Tabaco Campus and East Campus, Febrero 22, Bio Main Campus and Daraga Campus, Febrero 23, Bio Pulangi, Bio Gubat asin Bicol University sa Ginobatan Campus, mantang sa February 24 asin 25 in general na para sa alumni. Pagkatapos kan serbisyo sa Bio, may adaptaron duwang barangay cluster para sa parehong katuyuhan, mapasyar na ang mobile health truck sa barangay Inarado sa Daraga asin barangay Kumon sa Kamalig, kung sainan na mga interesado magpo ng mag-inquire sa mga administrasyon o manehamento kan lambang sanga kan Bicol University para sa advance na pagpapalista asin pag-aram kan mga detalyes may kinaraman sa programang pangsalud na ilalansar sa BIO sa Espersos Paghingoa ni BIO Alumni Association Incorporated President Dibar Robregado. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Nadugangan po ni 19 kaso ang mga nagpo-positibo sa COVID-19 sa Bicol Region. Sigon din sa COVID-19 Bulletin 2023-0006 na ipinaluwas ng Department of Health para sa Morbidity Week po kang Pebrero 5 sa Pebrero 11, 2023. Sa nasabing datos, saro kay ng hali sa Legazpi City, sa Albay, saro sa Talisay, Camarines Norte, 13 sa Camarines Sur, 7 hali sa Naga City, mantang Tigsarado. Ang mga munisipyo kan Caramuan del Gallego, Milaor, Nabua, Sipocot, asin Tigawon. Saro man ang tinamaan kan virus sa Kataingan Masbate, Tigsarado ang Castilla asin Sorsogon City sa Sorsogon, asin saro ang hali sa Cebu City, alagad nagpositibo sa laog kang rehiyon. 1 billion rising ilalansar ngunya na aldaw sa Albay Astrodome. Ans Galero sa report. Sa paagi kan Gender and Development Office o GAD na nasilindong kan gobyerno probinsyal kan Albay, ilalansar ngunya na pagkaaldaw sa Albay Astrodome ang 1 billion rising 2023 na may temang Rise for Freedom. Sigun sa GAD Albay, 10 taon nang pigsiselebrar o kay piggikibo ang 1 billion rising asin ngunya na taon o kaya ngunya na bulan gigibuhon ini para magtao nin importansya sa mga kababaihan urug pangunyan na saro sa mga pigbubusol talaga kan gobyerno probinsyal kan Albay iyo ang pagkontra sa violence against women. Tatawan na doon ngunyan kan Kapitolyo na pwedeng magpartisipa rin diyan si Isayman mantang naglalaom sinda na sa pagikan mga nakalinyada din ng aktibidad, siring kan tree planting activity, mga arts activity asin man pagsayaw asin pagganta, papakusog ng gandinda asin matawan nindaan nin onra ang mga kababaihan digdi sa bilog na probinsya kan Albay. Dagdag na bareta, Ans Galero. Apat na mga certificate of recognition and personal na itinaon in the Department of the Interior in Local Government Provincial Director Ray Caceres asin CLGOO Johanna Noida sa lokal na gobyerno kang Legazpi may kinaraman sa high functionality na nakuha kan syudad.
Sigon kay Alcalde Gerard Rosal kay bahandigdan pagiging National Awardee para sa 2022 na Seal of Good Local Governance sa 100% functionality sa Anti-Drug Abuse Council, functionality audit kan taon 2021, 100% functionality sa Peace and Order Council, functionality audit para sa taon 2021, asin ang 7.70% na functionality para sa taon 2021, Seal of Child-Friendly Local Governance Audit. Katakod kani nagtaon ng sigurasyon na magpapadagos ang pagbilog ng danin mga programa asin pagtaon ng serbisyo na magakatabang asin papakinabangan kan mga ligaspenyo. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, Legazpi City Water District, tigpapahiwas na ang serbisyo pasiring sa South Area kang Legazpi. Al Armario sa detalye. Papahiwas naman kan Legazpi City Water District ang sa indang serbisyo pasiring digdi sa South Area kan Legazpi. Digdi sa Barangay Taysan may kadagdagan ng tubo na piguburugta kan LCWD para makainjot man ang serbisyo kan tubig pasiring sa ibang mga residentes. Matatandaan ang source kan tubig sa Taysan nalay sa Sitio Balangka, asin ang tubig na source man nalay sa Ibalong Village. Pig mamanage na ini kan LCWD dahil pig turnover na kan city government kaya sindana ang nag-improve kan serbisyo. Kaya luay-luay naman na pigapahiwas ini kan LCWD dahil sige naman ang dakol kan mga konsumidor digdi sa South Area kan siyudad. Alarmario, DCGB. Sa abang-abang ang nakalinyadang mga aktibidades sa arangkada sa Kagsaba Festival kan Gobyerno Lokal kan Daraga. Sigon kay Alcalde Baldo, magkakaigwanin magkasunod na aktibidad kasabay ang Casa Miento di Kagsawa Mas Wedding. Nagigibon sa ngunyan Aldao, Pebrero 14 asin First Kagsaba Festival, 4x4 Off-Road Mayhem sa Aga, Pebrero 15. Sinabi ng alkalde na bibida sa nasabing selebrasyon ang kasaysayan na nakatatak bako sana sa mga Dragueños kundi pati ng bilog na probinsya kan Albay. Pebrero 11, 2023 kan opisyal na ilansar kan lokal na gobyerno ang nasabing selebrasyon sa Daraga Covered Court kung saan katuwang kan Dragueños pati na ang sanggunang bayan, council members and department heads kan munisipyo. Iba pa niya itong mga bareta, tulong aldaw na malibot sa Catanduanes ang National Telecommunications Commission Bicol para sa on-site SIM card registration ngunyan aldaw. Yaw nini sa Baras Municipal Building. Joshua Bino sa report. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, dumang kita sa kinamumugtakan ni Jomar Bien, importansya kan mga dokumentos na hali sa civil registrar, ipapasabot sa mga barangay officials kan Tabaco City. Jomar Bien sa detalye. Nakatalaan na maglibot ang City Civil Registrar kan Tabaco sa mga barangay syudad tangani ina ipasabot sa mga barangay officials ang importante kan mga dokumento na sa indang papanao. Susog kay Mr. Jun Burlas ang City Civil Registrar na naririparoninda na dakul na mga residentes ang daing manasasabutan ng importansya kan mga birth certificate, wedding certificate, as in iba pang dokumentos na hali sa opisina kan civil registrar, sundo sa daing na talaga ang mga, sundo sa kinakaipuan na talagang ini na mga gamiton. Dahil ang kaini sa bulan Abril, ang civil registrar, iyon maglilibot sa mga barangay, as in ipapasabot sa mga barangay officials ang importansya kan makadokumento, tangani na ang mga ini, iyon naman ang magpaliwanag kang importansya sa indang mga residentes. Sa mamalisyahan ko po medyo pagmanugod sa mga sirig na dokumento, ang sa tuyan mga residente, medyo negatibo ang attitude. Pero kung may ayuda, nag-iirinutan. They do not know the very essence of having these documents na ang futuro po nakadepende duman. How about if you will land a job? How about in the later part of your life na abroad ka?
si Mr. Jun Burdasa, ang City Civil Registrar Cantabaco. Yan ang report, Joe Mariel. Dai pa masyadong namamatean ang pag-aumento sa presyo kan panginot na barakalon sa Bicol Region. Sigon kay DTI, Bicol Regional Director Rodrigo Aguilar, ina nagbutwa sa panagos sa monitoring kan sa indang ahensya. Matatandaan na nagkaiguan ng pagtaas kan presyo sa Suggested Retail Price o SRP kan nakaging simana kung saan paliwanag kan ahensya kaw sa inikan paglangkaw kan cost of production o ang mga materyales sa pagagamit pag-abot sa packaging, logistics sa transportasyon kan mga produkto. Katakod kanit siniguro nagilan na magpapadagos ang sa indang ahensya sa pagbabantay sa mga tindahan asin mga establishmento sa reyon para masiguro na makakasunod ang mga inis sa ipinapautob na SRP sa nagkaperang piling produkto sa merkado. Balikan tang report ni Joshua Bino. Sa para Catanduanes, maselebrar kan Valentine's Day ang National Telecommunications Commission o NTC Bicol. Ini para sa indang regular ng dalagan in on-site SIM card registration. Tangan imatabangan sa mga personang nasa remote areas, siring na sa mga nakaka-eksperyensya nin sa dipisilan sa pagparehistro kan SIM card. Susub sa anunsyo kan NTC Bicol sa panginot ni Regional Director Engineer Samuel Sabile, ngunyan aldaw nin mga puso, Pebrero 14, nakalatag ang on-site SIM card registration sa ground floor lobby kan Baras Municipal Building. Dagdag kini na ang gabos na mapasiring sa nasabing venue. Magdarsana kan sa indang cellphone at SIM card, pati ang sarong government o valid government issued ID. Kung wala kay ni, pwede ang barangay certificate basta iguanin litrato. Mientras tanto, pag-abot naman kan Pebrero 15, yaon ang on-site SIM card registration sa Virac Town Center, bantang Pebrero 16, yaon man sa Plaza Bonifacio, Barangay San Roque, San Andres, Catanduanes. Nangapunin man ni Sabile sa iba na kung may pagkataon na, magrehistro naman kan sa indang mga SIM card sa paagi kan mga lehitimong mga registration links kan kada telco bago pa mag-abot ang deadline sa Abril 2023. Dagdag na baleta, Joshua Bino, DCGD. Mga tugang, abangan po sa muyang pagbabalik sa Lado Nacional, 2 pesos kada litro na rollback sa diesel asin kerosene. Epektibo na, ngunya na aga, Pebrero 14, mantang gasolina dahil naghiro ang presyo. Utang kang STL operator sa PCSO uminabot sa 5 billion pesos. Pilipinas dahil na mapadaran second contingent team sa Turkey. GB News Express. Padagos kita mga tugang sa mga bareta ngunyan sa Lado Nacional. Ipinautob na po kan mga oil companies ang bawas presyo sa diesel asin kerosene. Efektibo ka sa bagong alas 6 ninaga, 2.20 kada litro ang rollback sa presyo kan diesel, mantang 2.50 man ang bawas presyo sa kada litro kan kerosene. Alagad mantinido ang presyo kan gasolina. Paliwanag kan mga oil companies na katulong pagsunod na simanang oil price adjustment resulta kan paghiro sa presyo kan produktong petrolyo sa pangkinaban na merkado o world market. Maabot sa 5 billion pesos ang utang sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO kanagkaperang Authorized Agent Corporation o mga STL operators. Inanidiskubre sa pagdangog kan Senate Committee on Games and Amusement kasuhapon. Ini matapos na haputon ni Senador Robin Padilla confirming nakakabayad ang STL operator. Simbag kan PCSO Chief of Staff na si Attorney Liza Grace Pagano na prior to 2020 mga nasa 5 billion pesos. Dahilan kani, sinabi ni Padilla na bako dapat civil case ang iplantar na kaso sa mga operators kundi criminal case na. Sa ibong nalado, pinapaaram pa ni Senador Raffy Tulfo kung may kakasuhan na operators na ini. Sinabi nang dapat na may makulong dahil tibad pigasabi nindang bankrupt na, pero ginibo man sa napala nagarong hit and run. Matapos makagulpi, nagginatos na milyon masarado asin mabukas naman nin panibagong lokasyon. Katakod kay ni, hinagad kan mga senador sa PCSO na isumiter sa indang listahan kan mga operators na ini asin maginan sa indang mga official. Mismong si PCSO Chairman Johnny Cua na bigla man digdi asin sinabing dapat paghururunan ini kan board.
Kinumpirmar ni Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na minabot sa 55 mga Filipino ang naibakwar kan Philippine Embassy sa shelter sa Ankara, Turkey. Ini matapos na masusog ang mga inigikan sa mga lugar na grabing naapektaran kan makusog na linog duman. Sigon kay Yusek de Vega, wala naman sa mga naibakwar na Pinoy ang gustong mag-uli nin Pilipinas. Puro Turkish resident nan mga ini asin nagkapera sa enda nakaagum na nin Turkish na pag-arama na o naghagad naman nin tabang ang Philippine Embassy sa Turkish authorities para sa sarong Pilipino asin sayang akin na nawawara sa pagrampahog kansa ng istaran sa Hatay City. Kinumpirma ni De Vega ng unyan na simana maabot sa nasyon ang bangkay kansaro sa luwang Pinay na nagadan sa linog sa Turkey. Padagos ang interagency contingent kan Pilipinas sa pagkondukta ng Emergency Medical and Urban Search and Rescue Operation sa Turkey matapos ining yugyugon in magnitude 7.8 na linog. Sigon kay Office of the Civil Defense o City Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro, napuon kan magtindog nin field hospital ang team kan Pilipinas sa Adiyaman, nakatabang nasa inda ang 55 mga pasyente, nagkapera sa inda ang mga naisalbar hali sa nagaba na edifisyo, asin tulos sa dinara sa ospital para sa kadagdagan na medical assistance, mientras na 20 mga edifisyo ang na-assess kan sa tuyang contingent, kung saan padagos man graray sinda sa sendang misyon na makasalbar din buhay hali sa nagrampahog na mga buildings. At akod kay ni, sinabi ni Alejandro na nagpapasalamat ang gobyerno kan Turkey sa Pilipinas dahil kitang primerong nakapagpadara din medical team sa Adiyaman 4 na aldaw matapos ang makusog na linog. Wara nang lalaoman na second batch ang interagency contingent kan Pilipinas na ipapadara sa Turkey. Sigon kay Office of the Civil Defense Assistant Secretary Bernardo Alejandro IV, mismong ang Turkish government na nagsabing dahil na kaipuhan na magpadara din kadagdagan na team kan Pilipinas para magtabang sa mga naapektaran kan magnitude 7.8 na linog sa Turkey. Sinabi ni Alejandro na suminobra sa 100 oras na life-saving time para sa mga biktima kang linog base man sa direktiba kan Turkish government. Dahil man masiguro sa ngunyan kung papalawigon pa ang duwang simanang misyon kan Philippine contingent sa Turkey. Sa ngunyan na sa ikapat na daw na ang Emergency Medical and Urban Rescue and Search and Rescue Operations kan Philippine contingent sa Adiyaman, Turkey. Mga tugang itinaw po ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang $100,000 natabang financial kan Turkey o kay Turkey Ambassador to the Philippines na si Niyazi Evren Akyul para sa mga biktima ng linog sa Turkey. Ang tabang kinuha sa Disaster Relief and Rehabilitation Initiative ni Romualdez na may kamautan na matabangan ang mga biktima ng kalamidad. Ang embahador inibahan kan sa iyang misis na si Endri Pospitarasi sa turnover ceremony na ginibo sa Office of the Speaker sa Bataan Complex, Quezon City. Pinanginutan man ni Romualdez ang pagsumiter sa relasyon nin resolusyon nin pagkikidumamay asin pagmundo kan Kamara de Representantes sa mga nagadan asin nalugadan darakang linog na namatian kan Pebrero 6. Sinabi man sa resolusyon na nagpadarak ang gobyerno kan Pilipinas nin search and rescue team para magtabang sa sinabi ng nasyon. Sampulong importanteng propestong ley ang napagkasunduan ay pasar sa Hulyo 2, 2023 kan Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC sa ginibong pagtiripon sa Malacañang kasawapon sa ginibong primerong executive meeting ang LEDAC sa Malacañang. Pinanginutan ni Executive Secretary Lucas Bersamin na pagkasunduan ay pasar sa Hunyo ang mga minasod na propestong ley. Pag-amyendar sa Build, Operate and Transfer Scheme Law, Public-Private Partnership o PPP Bill, Medical Reserve Corps, Philippine Center for Disease Prevention and Control, pagmuknanin Virology Institute of the Philippines, Mandatory Reserve Officers Training Corps or ROTC as a National Service Training Program,
kaibahan sa mga nakalinyadang ipasar sa pagtapos kan first regular na sesyon kan Kongreso, yung condonation of unpaid amortization and interest of loans of agrarian reform beneficiaries, Internet Transaction Act, E-Commerce Law, Maharlika Bill, Attrition Law, EFP, Fixed Term as in Salt Industry Development Bill. Ang LEDAC nag-serving consultative as in advisory body sa Presidente kang Nasyon, siringman ang pamayo kang National Economic and Development Authority o NEDA Board sa mga importante programa as in polisiya para maipautob ang pangkauswagan na programa kang Nasyon. Target kan 5-man committee na binilog kan gobyerno na tapuson ng unya na simana ang pagbilog sa guidelines para sa investigasyon sa courtesy resignation kan mga third level officers kan Philippine National Police. Inang sinabi ni PNP Chief Police General Rodolfo Azorin Jr. sa ginibong press conference. Sinabi niyang nagtripon ang mga miyembros kan 5-man advisory group para tukaron ang pagbilog kan sa indang magiging giya para sa pag-ugid sa mga general asin koronel kan PNP na nagsimbag sa pangapuda ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. Apera digdi, sinabi ni Azorin na kaibahan sa indang tutukaron kung paano ninda marikas na tatapuson ang sa indang investigasyon sa nasabing mga opisyal sa lalong madaling panahon asin ang status kun kan pigkakaputan na kaso kan mga ini may kinaraman sa illegal na droga. GB News Express. Pigahalat mga tugang kan WHO o World Health Organization ang final approval para sinda makabalyo asin madara ang tabang sa Northwest Syria. Ang nasabing lugar kapot kan mga rebuilding grupo matapos ang nagkapirang taon na civil war sa nasyon. Sinabi ni WHO Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na nagabot na sa Aleppo, Syria ang nagkapirang halanggan official kan WHO na may darang sobra sa 290,000 na kantidad din mga trauma emergency as in surgical kits pon kan tuminama linog dahil pasinda nagkapag-deliver nintabang sa mga naapektaran kan linog. Hinagad kang gobyerno kang Estados Unidos sa Syria asin sa gabos na partido na tulos tawanan humanitarian access ang gabos na nangangaipo sa bilog na nasyon pagkatapos kan linog asin darako ng aftershock sa Turkey asin Syria. Nangapudan ang Washington kay Syrian President Bashar al-Assad na taon ng tulos in access sa humanitarian assistance. Ang gabos na biktima magigarumduma na sigon sa sarong tagapagtaram kang United Nations an earthquake aid sa parte kan Syria nakapot kan gobyerno pasiring sa teritoryong kontrolado kan oposisyon. Yan pinugulan in approval issues sa sarong hardline na grupo. Sa ngunyan, totalmenteng nagadaan sa Syria sin Turkey dahil mababa sa 33,000 katawo dahil sa nasabing 7.8 na magnitude na linog. Business News. Business News. Sa giraray na nagpatanid ang Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB sa mga tsuper nin mga pampublikong lunadaan ang pagtaon nin 20% diskwento sa mga pampasaherong elderly PWD as in estudyante. Sigon kay LTFRB Chairman Chofilo Guadis na may kahampang na penalidad ang daay masunod sa ley manong udigdi apera sa padusang itataw sa indakang LTFRB susog sa RA 11314 o Student Fair Discount Act pirmahan ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Makakasibin 20% diskwento sa pamasahe ang mga estudyantes arog kan mga senior citizens and persons with disability sarin man na public utility vehicles o PUV. May separado pang direktibang LTFRB may kinaraman digdi susog sa Memorandum Circular number 2017-24 na nagkataon ng diskwento sa mga estudyante, senior citizens asin PWD. Nakapalaman sa direktiba kang LTFRB na makakaresibi ang mga estudyante ng diskwento sa pamasahe pon Lunes hangtod Domingo mantang sa panahon ng summer break asin mga legal body uboda special holidays sa mga PUVs arog kan public utility bus, public utility jeepney, taxi asin iba pang kapareho na vehicles for hire, tricycle, train, aircraft asin marine vehicles o vessels.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan dara po ni News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Ipinaluwaskan World Health Organization Philippines ang abiso sa publiko kung paano maaraman asin mabawasan ang peligro ng sarong individual sa COVID-19. Sinabi ni Dr. Mike Ryan, Executive Director ng WHO Health Emergencies Program, na iniiyo ang distansya, oras asin context sa pagkabantad sa ibang persona sa palibot. Katakot kaya ni sinabi ni Dr. Ryan na magpadago sana sa proteksyon sa sadiri, COVID man, influenza o RSV o respiratory syncytial virus. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH sa sigang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Yan mga tugang nga detalyes kan mga darakulang bareta. Sandali lang tapudan ang pag-asa. Ramontado po ang sitwasyon kang panahon. Ngunyan pong Valentine's Day para po maraman ta kung magiging mauran o magiging mainit ang kapalibutan. Ngunyan mga tugang nin Martes. Tapudan ta lang ang pag-asa muna. Ta ngani na ma-enjoy taan Valentine's Day. Madali lang po. Ay, naiko po. Kinatbirich ang pag-asa. Madali lang. Try natin sa ibang cellphone. Try ta sa ibang cellphone. Number kan pag-asa. Mga tugang ta kinatbirich tabi sa sarong cellphone. Try natin. Ayon, busy man. Taon-taon, babalikan tan lang yan. Mga tugang na headline na pag-asa report. 19 o kaya 16 before 7 in the morning. Mga tugang iyan po ang kabilugan kan mga bareta. Sabay po na sinurat yan sa panginginot ni News Director Mar de la Cruz sa newsroom kan DCGB. Katawang po si Jenny Balyaran, asin po si Angel Mustasa, pati ang report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express.